Hala nkholonamay fuma shena lemate aga ngono woni a hinu kholo fangiye shente ala joye nogu taga a shentege bena mieni. A tege fogi a khayi kiga ma alan kholo ala ga hine mangani ala mai. Ala fugi fo shiye shentaga be dawa ye khoni ye nyo shiye shentaga ngon khalana a khalfanangu taga kengu noyi tolole be mo mienaga be sunenten fulu amuyi a to adama. Ala gana a kon khon komba baya yalunate be ayade a koranamboloni adama be a toyade awani ala gana yetaga injadu tamaseni sala kiyama gullo iye adama jongena yekono nakogi bolo famuni. Kengu wete kaga nako jiri jonguye shenja nka jirin ko nga gon kama ngon jonjade kana ja taman shen angu kali nka kadaka sedan awa timba be jiri jongu selemanate awa jiri jon kaba be aja be kala adamaga atemena ja yengon wole sabi yehola sedan jamugu be khele ala jamuguga ngon ta gushen ala ye adama jon nantula bayin sabi ala ga sanamana momandi ala badu ngonga sedan no badu adima kono ala belefa ngono la ala gana adama ye awa khilibe nakoyi kunu jiyo sewgure kede sabu ye ala koda ngono la ye jonge shenga banana tore ye kalega nka ala hinen kholo ngoyin shente aga adama jonye fo na mai sin fana aga na jade kun bin ye adama jonge nantula ni kwa ala gana kunu jade go khayi mogiyega be asete insewe sanamana genimi adama jonge ga hana ye juguni nka aga fo be ye junungu ye ijoge sigi ala gana kunu sewo tankongu bangeni nabi Ibrahima te. Ibrahima gana limana ma kiyengu ningi be abadu ala ledu late mainga ba barkeni ye shiyage shien a ledu late mainga be kabila kuye lwaga kumanko xamu ye toɲogete nabila Ibrahima hola kiyengu lawdi guningi ngon limana magula ala gana jade de motolo nani a yade ala xanani. Kadaka ala gana Ibrahima timba batono yago xolay ni be insinfoge badu ngonso awate anen injon xalugu kun be ayade sarakadini nabila Ibrahima tunga to ma ngon jan xaluguro fa ala gabi in xabila kuyani ngoyin shente a ala jamugu badu agana in xen menga bi injon xalugu wade sarakadini kengute. Ka alawo Ibrahima te an suma siɲɛ xaliɲɔngu ma de ngana toya ma an ga kɔnan kiɲɛ ben badu tɛmɛ. Ibrahima gana sagalukɔn xayi kumɛna in boloni in bɛlɛ ŋon so a sagalugu kun ba koyini de sarakadi ni n jɔn xalugu toyi. Ala gana sagula Ibrahima ga ngon tinga be ase ma kadaka ingu sarakadi ba be dunwanshen junungu yafe agana in fiye kholo khayi nabi Ibrahima ye siyage shienga. Sin fana ala tungana se khene guyete menga bi khalusana mana ka jembie be kale adama jongiyete. Ŋɔnu xaluga be ye junu ye jiyaw ye yafɛ. Shemanga ne late awa ye adama wakati gi a ŋɔn lajiyan xuwa in saraxadi gulla. Xene gana ŋɔn xalugu xe almasiyu gu walima ala mɔ xɛrɛxɛrɛ na guni. Yo kewanga be almasiyu gu jɛnbi mɔge kisi. Be a yade i kanen keni bada bada. Jam fiyɛrɛ in se a kuma suwa bebe. Ŋɔn wele junkɛrima fiyɛrɛ niŋi suwa a bilaguma. Nabi Dawuda gana se ma ala gaba ase almasiyu gute an gan juwan xalni. Xene ye gana ŋɔn daraja gule bɛ ase ala juwan xalu. Ŋɔnga ala ye almasiyu gu nan sɛwɛ xayi. Ala gana kisi hiniw la aga ye bada bada kanenkeya. Xene Ezayi wo yalimandi xalutogu gabe kujule be juwan xalu kirɛ. Ŋɔngu yintɔ Emmanuel. Emmanuel tinga ala ga kifa. Xene sirege tɛmɛ na se ma almasiyu gugu bange Bɛtulɛhɛm a golo Yerusalem tɛmɛ an ga siye ye kanenke manga tiŋɛna falu xuma. A ga sena xuwa ma a fa mɔ kaga be a janba wari xuwontan siyon la. Xene ge ga na se tɛmɛ ma almasiyu gugu ɲugulɔde sarakadini. Nka ala ga ba kini bayi fologie na. Ya se tɛmɛ ma a ga biye n ga se adama jun. A gu sɛgɛ biye tele ye xuma. Ala gu badabada lamulaga. Siyɛ ge siɲɛ xuma. Kuga jungulu pendenba. Xalga tunga nɔ xɔngu xuma mantɔ ga isani. Kunufilimungu ga a xayinsɛwɛ kare ye a jamungu xayi. N ga se a ga sawa na linjila gi bɛɛ man. Ayiwa. Xaga bi filimu man xayigu. Yef mantunga sena almasiyu gu xuma. Xene sire gefa ko ninda. Kuni filimu gi xalka gabe Isa mamiye. Mosi dambe di ma Isa tanto ta. Nka kuni filimu ga nemiye ni. Sila a tɔnɛ gi siengu Isa bilanta magu toya. Nga kusawa ante Alpha Theophile. Sɛwɛ xɛlɛ na manguye wele kimagu. Nga kusiyen wele ante sila angu hɔla makunu xarani fɔgie ga tɛnɛni. Be kaninke xolu a Augustu tɔyi Roma nɔtuya gi. Ye be kaninke Herodi tɔyi Yahuda lamungi. Ala Jibril xayinso Nazareth nɔngi Galile ganagi Maria mufan yali mande xaluto. Mariamu amakona sabi an nema gira alafa angu kujule bi juwan xalu kire anga to Isa. Ŋɔŋa ma wale mɛna nte haluto. Ala jensana mana gu jola kuma ala jensana mana gu sola kuma anga bi joma angu kire gu yadu mo koloni bin xin kiengu juwan xalu. Ŋɔnsiw Mariam so Yahuda nɔnkaningi nsumi xadi Elizabeth fan a tɛmɛgana nu le ala hiningi. Elizabeth. Eh Mariam eh loro Mariam ha ando yare ge sana barke nani. Anu jongu teme barke nani. Sabi asiyange watu magu nugu jongu ndege ajangaria. Ngaki utege mbo jonga. Nyungu asaina ala nungi. Ma hankisi yani. Kinsau. Isiyangwase ma mbarike neni. Kaga talamatani Nazareth ngai. Ngabe hene shuwe kasekate kange holo Augustu asina awo Galile ngai ye Yahuda ye shien. Inaso eto sawa e ka ho yenu. Ŋonso Yusufu yen tɔmankuma yalu Mariamu so dieni Baitulehem Yahuda lamungi. Nka yetundi kɔbi jadi lantoi. Ayiwa Yesu jolo dawa mɛrɛnto kayi. Sadura ye tunga fayina nɔn xɔrɔ ye. Ye tunga gulu xe biye sage kɔrɔsi. Kengu mɛlɛkɛ kayin banginite. Kengu nɔrɔw gana ye kori. Kisi a gana bangi xatte way gani ke doda nogi. Aroga tomutuguni ala mo xere na guni. Dure guye e magulani biso juontɔmɔ gu sana tɔwa warogi yɛrɔga na kisiya gu xibaru gu figi fana. Suwanunkɔn xɛlɛna yelandagi ya a fayini miɛmuntin be a tɔ Isa. Yusufu ye Mariamu swati Yerusalem be a xayi kenguga xalu tolona ka tunga alabadu xɔxologi mantɔga Simeon ala diɲɛsanamana tunga n'a xaya aga ma a dibi fadi bara adi kengu mɔ xɛrɛnxɛrɛn na gu xayi. Nkin alaw an na ŋɔŋɔ diɲɛ so laxarɛ xɛrɛ bee kɛ ma an se pɔngu ma. Sɛfɛ ɲa hana an kiji wo xayi. Ala hana kunu jɔndɔ xɛrɛnxɛrɛ bi. Ala na kam wa pino sɛn barike ni. Kengu sariya ge siyɛn wɛlɛna xɔrɔyi. Mariyamu ye Yusufu sɛgɛsuo ye nɔngi manga Nazarɛtini Galile lamungi. Isa junta in penden kirɛna xɔrɔyi. Yesu ati Yerusalɛm be siyɛma saninguma. Ye sɛgɛ bɛ gɔn ka Isa kono gɔn. Wagatu lan baara ye diya kunba ye. Ye sɛgɛsuo Yerusalɛm b'a tomana. Kusiyo xɛlɛna yaa xayi alabadu xɔxologi sariya mɔri gena. Kwagwa juwan ŋwagun tiliba na cire kina. Abai Nazareti na wala segen kparo kaya fama tomo piyon wula. Shen tunga kawfina a hakili tuya wula. A ku ye ma maro la n'a mana gerensiɲɛ winte an hayi n hakili kelen ɲɔgɔn tɛ. Kan to mana mala kaja to ma nga hana kono nka hoira. A sɛgɛ soe fa Nazaret a kibe ŋa xele kirɛ so kiɲɛfa a sɛbɛgana lema ala ye adama dɔnge siyɛnti. Kuga Isa sɛwɛgie tɛnɛ ni a bilantamagi. A bai Luka linjila sɛbɛnagi. Inspirational film ga ko xaye xaga. Isa kanenke xolo Tiberi kanikeya junten kɔlɔnagu ŋɔn bara Pɔnpilati tunga Yahuda lamu Erodi tunga Galile lamu Xana ye Kayafa tunga sarakadisɛniya ye tɔmɔni. Ala gana n xɛnɛ xalifa Elizabɛti jɔnxaliya yama a gana yaraden sarila siyɛnyala be mɔye waja yena nimisa be e ɲi sanamani jigi sala yegu yafa kere. K'a ɲi sanamani ji ŋɔso ala wo yafa kama. A sɛbɛnna hɛnɛ Isa kitabu a ko kuruxɔxɔ bɛ fuwonogi be a se kana kiɲɛgu siyowu xɛɲɛ bia tolo bia xɛɲɛ k'a siye ɲɔmiɔ yire siɲɛ kule ye yire wo payi sire yire wo kɛma siɲɛ lama wo kɛma ye hulu hayina yire siɲɛ wo tolo. Kala to bayina yire siɲɛ wo salaya. Harama duwaye tiɲɛ o tiɲɛ o kisi xay. Nahana masi tiɲɛ. N wale pɔnse. Ya kawa mɛrɛ pɔtuwa yire. An k'a fɔ mun na masi tiɲɛ. Nan ka kuma tiɲɛ sente. Ni ju pene ka mɔ maa kin. A tu nana kɔlɔ mɔ tanaga. Fɔnde maa kingu. Ni diabɔ ka maa kin. A tu nana a kiyenya. Mori. Ndo ni lampo keme yenga. Nan kabe masichie. Ka khete na khumade ngoro khasina. Ndo ni pahar na ye. Abe ladi maga. Kama moshi wora kama bilu khumade. Kama ka khini khele ni mo khumade. Kasara kuna kawasa. Asente sala andwa almasiunda. Nunu ngakanyi jiwoga. Nka mo bolo khabie mo hini ngolonte. Ya kana masiuke somando ngoma. Awo kanyi ala jesana mano yotumi. Abebe na ba korno upolo. Be nkorfo gu koin. Be mpi shamba mbalbi. Ala jensana mana gana jolo a kuma polokon tamasini ni. Jamuko kagana bayi jobirigi awo an gan jon kalfiyanan an sawe linte namai. Isa gana en kaingu sidi wakalimangu aguyi tunga juntan siyon siyen. Ala jensana mana tungana swati fono langolongi bilisi gana timba kulewe nimi adi jiafma nimi ngon khoroi hongo gana ku. Ewa bilisi ya siate. Na ala jona se kun tumuduru na unko beja guru niwa. Asawana. Ma adama jonde pila jebo la maga nka ala jamaresi. Bilisi gana swati sirikiyonka jofa be dunwan jamana ge shiyan khayaga kireyonko. Abe kusien kian tomoya ya khola ya luanga. Asian hando koni nga luan limane moga. Mo so nangu nasulun de be mbado asian go jam koni. Aswana ma anga khana sujuru anki nguroti. Be arola mabadu. Khorofa bilisi gana swati Yerusalem alabatu khokholo khuma. Nyaha ala juan an soroso nogi. Be sa ma asa wana ma an se melege grete ina an kuraji. Ase na ma ya be an suga sala an to mai kwarto mu hunduruga. Asa wana. Ama kengu an ala gutimba. Isa gana so Nasirati, a gana ki nomangi. Ansa here. Kor here sa. Bende be tagu, aso indarima alabadu khogi. Yo ana khene Izai kitabu mansawawu gereka khara. Kiengu jin sana mana kan kuma a hanan kan be kibar limo gu se fandan gwete be ngongo gwe khoron ya kibar sete be piewu ge nyagen kibar ya sete be motoro na gwe khoramani be kiengu wadu ne managu kibar ya se ajiya munegire mai. Hagana fo mare boygu ngon sewe gi la pay way woni jamure la pay wayda almasihu madani kuwale ato mena siga je kago kun tale ngu sente jera yawu anteme kenemani kaba sente ten ha fo ana fontie an ngu ibo an poma site kafara naomi ka kubo fene sire kumena mai kiranjati gu nongu. Isa jamgiga khayi yega ma inoga almasihuni ma alaga na khayinshu mogiyete sala yebe kisin kire kunu yewu jegiye di dunge maroga almasihu guni. Yetunga fo ba khidibai seregu khuma nka Isa gana inkamaiga bentolo. Isa jolosho Galile lamu noka nini mantoga kafara naumini. No Isa wadugi oroman kanike kolo kunga Yahudiya gandagu toron sembenga Yahudiya fiere kunga almasihu gu khorone ane horeni bay kunu bandangi. Kaye bana mori. Simon hayni lo ankulugira. Manga hada. Kabe so bento ebora. Inwaju, inwaju. Isa posente. Mori wajunte. Kadaka halupinde su alabadu hogi be alafi. Kuan ha dina morni bolo ha lempo kemeyan. Dina mori gu hanan tabe ala chege. Ago. Ala nga barka sani anti. Sabi nde khim wokmo. Ndi namara wale. Ndi kagala ya wale. Ndi kunu lempo kemeya gusini. Nga sunu suanu sien ton impende. Nga poma sien kiranga sien jagaba. Lempo kemeyagu kunga tana grelai hala de dunge be nyaatinde animi sana kono ma joloni biase ala hinenga no ma ha jurumu wale yanigu aywa asiege sunjam biya tawa ma ala kana jadede motolonan sabi mo ma sin hanteme kholomani atugo jolo mo ma sin hanteme joloni atugo kholoma dikuli togo sokulugu tingo ando ye an khain bologi kaso kaso ye khinagon nsebetu atona ina gulu sian lenga hai inte foikre. Nka an diamugu la inga so nso sinago. Yakuba, Yohana. Yakuba, Yohana, kama kulani bia sajini, kabe kwaringa. Ndeni kwa ikagade. Laman bay man tomato. Sabinga jurumutun. Ama kona. Anga be pai mo mene ya roni saw. Ka tala mata ni biemma khana buge. Khago bila ka kiengu mana amene wagadui. Bia toki. Biato aka bele. Mo nyinga na sie nyinga gu dien. Mo tolo na bari nyina mila nyinga gu dien. Ana siege kiengu ma awo simate aro ya fenko. Kha jengere na ma khologo siege. Kha go siege khere bay ngongo na mai. Ahai bie, ahai katno. Isa nga manampa amben jualo kiji simante mori kunu junta empele jualo kongu aha mana be kale be fene yare a toygo ala ala ko Isa ama kimoru banani an juwan yalo go padi ama kona khola nungi agubla Kama go ade kale akake muro yalo nyo ki Jeboluaga Kamboi kama kuse mwasite Ngon khorai Isa lampo kemaya ka khai mantoga Matthew Lewini atunga fene lampo kemento gi Jokampa Kadaka Isa gana so sere ka xuma be ala ŋore a gulo xe ala ŋore. Junkele ensen jonge xe be mota yen pinden kobiye na be ŋoye xe insa abaye. Simon yega manxeni Pierre. Ya alolo André. Yakuba. Yohana. Filifo. Baratolomai. Mathieu. Thomas. Jakuba manga Alpha Joankhal. Simeon manga Gandago Khalubere Yekan. Yakuba Joankhalu Yuda. Ye Yuda Iscariot manga biyade Jembe Moni. Fantan guye katomande sabi ala la mugu ha kapon. Khongona guye katomande sabi kago pai. Goya guye katomande sabi kago sia. Ni mo ha ka khonde ama be kamu be ka toba yi mo gu jon khalugula katomande. Khanyala go khona khago tortori jengerekin sabi kago tone kholokre. Jogi ala fan kamatoro sabi ka guye tunga khene toro nyenaro. Tampene, Tansio, Lewe, Lewenta, Ngorola manki. Mena ngola manki. Nareta karoni wartu beti. Sabi kanyamuna kirelon. Arena furufu sabini. Mareha siyasa ugu, nareha kafa. Kanyala gonduru, kanyaji go bai. Yesien haka to mainsie nare haka pa. Sabie ka gwe tame kono khene bilia gwe to mainsie nyenaro. Nka ngasie kati. Ka khonde gwe fo. Khasawe mai waleti. Khadua o ka jiga ya gweti. Ka ala ngware ka tore mu gweti. Ye mo kana antala konkori. Bologu laga. Ni mana an furuke kamanga. Aman kheribe an jutin jugu laga. Mana ngware atuko. Ni mana mfi kama. Amase atuna lwanga. Fon wale moti, fon machine lanti. Ni kaka mare gwe haka fuo gwe la matafuo, haka be manefe si kre ngwe. Ali jurumu wale ya gwe temeka ngwe si fuo. Maka mai wale kate ni kaka wale ngwe la mati. Kabe manefe si kre ngwe nugwe. Jurumutu gwe temeka ngwe si ro wale. Atunga be shuya kumada. Ahai jama ban. Legon be na fo koy. Ayi. Kana ka khonde gbe fo. Be pomaitieti. Tamulo mo khan be numa saga. Ngoso ango sara holokira. Ka ho je kiangu juan ni. Sabi amma mo nyinga ye fitiri wale gbe ma. Ka je fon sere ni. An ha si alasi. Isha, inkiji. Kama mo jalahi, kadebe jalahi gira. Kama mo kidi hu. Sila kidi ma kinka kuma. Ka yafe. Sila kago yafe kire. Imori utiana kusente. Ka kuje sala alago kaku. Ka pongu gonsi makasi me pongu siga. Pio ka khini dunye nsi pio kena. Ye pene gusien ka khene kien. Khejo ma ka ambolo nyanu bi ka ngo khene nkande anya biri khegu khene. Mori si hay moga. Aha maga hando ma. Ya lo mo hanan si le ban si onu to mo ndi. Mo mare ka ala jiamugu tienga biya badu ngore to mandi. Nga fo be ngon khalugute ya. Aha mila ma ki almasihu wanda. Ngon sharia moru gana Isa khinshu injan jega atoga Simeon Isa gana so je afa. Jono be kaso nga be bolo khay. Kinso ide mai chine nga junyo shiwe ni. Kube machebo. Yato. Kube mawalebo. Kun kalu ba khenen awo kun ya lote. Awato ya ma kwa ya lo jurumuti en. Simon hakunu ya lo gutu. Kuboy. Nasa ka khaluka matamu na tu pene khapa. Kwangu pon ha war ko keme ko loni bolo pon ha lewentan. Ye side khini be asara. Aya feni ye mo pene siema. Gwa ka ba fo ye mo pene guna. Ngunu pan ma pon kogu. An hondo. An kunu ya lugu khaida. Mblana an jangu. Andi to ni jilonga. Nka aro hanan to khamani nyajiga biya sidin to motinga. Ande sumu sumu be bismillah. Anga kiya be aden to sumu sumu loje. Ande chiya sigin to moguma. Nka angunu chia timile mo sigin to gwema. Ngasi ekate. Ajurumu Pierre gun yafe. Ngorola afie khana kholo mamanchi. Mana yafe ponyo. Ponyo khasia atu fiela. Anjurumu gwe sien yafe. Aoma. Alimania ankiji sohere. Kwa gwani maani jurume ya feni. Isa tunga waja be ala lamu khibariya lemaguse mogiyete asaba tayin pende tunga fa ye yalu kare Isa tunga na jini kharamba ye maefa mangida langa Mariam Khusa Herodi naforo kɔrɔsiya ŋɔ yalo Yohana ye Susana. Yaya ga kananke Herodi masewe be sa kuma en kan kon bologu yalule ba ya den tingan ba na nyingani ewa Herodi ne ayaya yeregu kun be ala kasoy. Oho nkena nai no lelogi na kema polo leya kare hago yalo kanu pari naka juan kondo tuni Isa khaiwaru ma ahinaga antula mani pologu ma biase jualigu ki pologu hanaki Isa hana lon naga atele awo khashara ma hana bi unda tanga hana mo bolo o khore. Mari. Mari. Ya hana khain be biantele. Yala ando ha ma hana bionda. Tanga hana mo bolo khore. Ka khalpon ye ka buge pon gwe siati. Piewu gwe khali. Namara gwe nyingi. Masiande siga nugi ngotu ha duwa ujon. Nga fo biaxay. Be nantoni a xayda. I nga Isa xena so. Soya ka baybe sun soro pan. Soro kare so xin siyon kuma xele ya ya tebe. Khoni ye teme xana sugi. Kare teme xana xin sirena. Ye fui lama ye kale bari nema tundegon. Kare teme xin duguna. Ye siyan ki bolay dugugu ye late. Be mbilimbili apa. Kare tomo xin no may xuma. Ye fui be siele be fin pierre bari. Ali xana isi islama kerma kira. Mori. Malanga jamunu du sie jamage tela. Karo xa yamaru na be ala lamugu gundo gwe to ya. Nka nga talen rosie turo gwe te sala ye toneto ye ma foyi xay. Ye bugeto ye ma foyi faamu. Kunu diamugu tin xay. Sorogu xa ala diamuni. Soro mana pili sien pa ngoga mari xa bugene. Nka ibilisi xa won diamugu ba ye bojongi sila ma xola be kiji. Naba mana xinsirena ngoxa mari xa won diamugu boy ñuxun sey nuwi. Nka sinde ete. Suonka ye xa xola. Nka ñi timbena be ye xa sien jien. Soro marena xin duguna ngoxa mari xa bugene. Nka nafolo ye lemande sewe xa won diamu be lafuni. Ye join de xoloma. Soro mana xin no mangi. Ngoxa mari xa diamugu boy be a mara mantie ye ga kunu suwe ma. Ye duru xorogu ye nafa. Mosi de pinde keleni be na xubiya xuma wala be a ya sabo buti. Nka xa ya polompolo nungi. Salam mari xa lo xogi go xali. Aywa ponsoro na si de gon made be bange. Guno si de gon made be bay pedey be ntoya. Xa buge ba na korosi. Bari ponha maki pongo si ala. Nka ponde makingu axa mila ma poma hankingu kamanga. Mori an na an lolegere hata na pere ye ha fon bi an khay. Mari xa ala diamugu boy biya badugu ngori ro xan nayin lolo yen. Kadaka Isa yin sonjongi lo khulunini. Awete khaiso dewa guta bologi. Yekinge dewa bogi abara Isa ganaki. Mata kikisi. Kakola hamite. Yesin ya garase gandagi. Dawa gugana ngoni girigu ye Galile namba. Lugu. Ama manampa. Ngangare. Aman torasa. Anto hamani. Sade. Mamuhara. Mamuhara. Shokenu. Tantore kemati. Atongine solo. Ngwani, sonyi mwere, anumi. Ha, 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 ha. Hey, ada. Kasiaga bi, kasiaga. Jini biye bay khaligi. Kasiaga bo. Selo lanya gini. Bonjie. Jina marugu. Baibo. Ansalanga. Bonjie. Baimpa bo. Ngashwampa taushe. Atoi. Ngina njogampa. Swanja. Ala poma wale anti uswasi. Isa yin saba gin tolosho baiti saba. Nka mogia to ya wagadu mangu Yesu afan. Nyene kien Pierre Ganase Isate. Mori, asete, inaso. Bala pa non gere ninge ya la gere ninge. Beso jefo e santo mana. Sabe ki ka fuondo golo ro ninge. Kajati gwena jeboloiga. Dale bulu he kola nyobere fere mwaki. Ngan sago anti ala ano magana dunya taga be alamu be jebo bay. Wa kaba gonde ini ha ala te. Mwagwe khatele salang ha gwani. Karewo anga yayan. Karewo anga Eliasin. Kare temewo anga haina sireni mahi bai poloena. Hanga go. Nga gwani. Anga almasiu ron. Kama foi se mo site. Mo jon khalgu khana bana na mai yogo khiraga. Ye khaba agwa. Nka kusi anata agobila. السماوات تحدث بمجد الله يوم إلى يوم يذيع الكلام والليل يخبر به الليل. Gwabe njoka mpaka na ndo mori nka saware anato najo nyaga ze njaso masin ha na so mukunu beso be nkhorot no ngodi khana lo ala la mukunu ni masin ha fo be njoka mpa ngona nkhirin tomoga anan la jawa jurugu tinga kusien be ntolompa ma ha fo be ntema kizi ngotu de be kizi nka ni mana kalen la ngotu go kiji dunya kirena ka mameni mote nya nyuguna bone ni mana jeyi ndo yin jamugula mojo halna lo noro yi wakaduma atemago jeyati asegena bi kaye meleke sanamana gwe noro. Hasi kati karo mareha bongu kakare de be kale biato kade ala la mugu khay. من حرها Kadaga Isa so Pierre ye Yohana ye Yakuba tin sereka kuma abe ala ngori. Be Isa toy ala ŋore a ɲala gwingobi. A jugu xona podo-podo ale aga yɛrɛ. Gon togu siɲɛ xalipenden ka tunga diyamu a fan. Musa ye Eliyasi tuni nɔrɔ tunga korina ye fa. An go ala limande sewegire da paka. An go kale Jerusalem. Xalipendengu sigetɔ bay Isa bɛlɛ ye. Piyɛri se Isa te. N sɛbɛ kina kono bo ŋɔrɔn paso. Mɔ na tombo siyo mɛ. Be Piyɛri tɔ ye ŋun jamu gununi. Tele ka gana ye xubi. Ye tunga lɔ tolegi mangu ye kɔna. Jamuko kaba ye telegi baase. Kugan jɔn xalo xɛrɛn-xɛrɛn na guni. Xa boyi. Mori, shawara joya do ba na tono. Shawara kwaraga. Aro ko kan juwani. Na mana kara juwangre pa ina kara. Ete nginiya. E kangunu kha dimania bargen. Habe kasewe gwi munyu ali mawadu. Bianjuangu timbo. Akai ajala wadi makenama. Kwa kabagonde. Ntomatu mani ala ngarima. Angana se yaya hana moye mani bana mani. Nika ala ngware sama. Mo kama ka jogi. Anto sana mana guna toy. An la muguna be. An sago guna wale nogo kuma anga se jofa. Mo blan pongulo moga waye tansien. Mo juru mu gwe yafe. Sabi mo teme ka yafe mare kana mo ka gele gwe ma. Ama to timbe na kien mo ma. Mo tanga ban torema. Ni kana pongware kawa kira. Ye kana fon mana kagu wese. Ni kana kolon kori agonge. Mana ngware ngogu kire. Mana mene ngotemego kire. Mana logu kori agon lage ati. Gwaka murudu fon lonjonga. Biato a jonyoro manapa. Wala be nyaro lwaga nyana singa palamana. Karo mare nyi kadunge be pomailo ka jiongi wega. Wajibi ni ma kama ha jobirigi. Gon jensana mana gulon nware ya gwega. Nhasi ye kati. Kabe poma jiaguma kasokola. Wala kabe poma logu. Sabi kanyukungu nkoron jiabote katungu nkoron jute. Ka khana gwetno. Yede tibi, yede bele, nava marato de ki. Nka ala ka iblani. Kadem pajo khoni gwete da. Kana gwakani ali ponyo se ngwila sokola pa. Foma ga sewe nyoni nyikade ni ngo wali. Malaka sokola sewe tro gwila. Kana fombo gwe tegemanya gutono. Yere khain, yere kwani tine. Kanenge Sulemana di ju kira juma tegemanya ka kunu fombo gwe ba. Ni alana. Fono iso tegemeni wai tuha bo nyenu. Nkasian ala de manchie katera. Karoni khola nyo tugwe. Pose lemana yirega. Nika limana mana fompi ba kholomai. Ka khini asie. Kunu tolobu gute an boki su antibi kholoji gui. Ago dunge ka diamuma. Jia juru Musa u khabie moeti nka bonega juru Musa u kieni ya gwema ana sire khari an khan bi an khiri kholoji ngom pajo kunu kharanju ngwe na mo konto mo bainte ala la mugu kha marolo no aka jena hasi khaluka khana juru pin kale be so ati bin tienugwi a kholo ya beje juru buni khoni gwe khay sanga ya khuma Akun jama se unde foi fama. Marola ka je lampo keme jurumutu tanaye ba. Mareka kene managu ngore magode jerama. Ndebe motolo na gwe kenila ngakana jurumutu gwe ro kene sala go nimisa. Ala se shente nga jugu aseso. Kama kona sasa denyo sabi alema kakate anan la mugulo kaga kaka sui pongwe toro bia kienya fantan gwe na nafolo maka jola ala pan ka ngoro mana ade bain ade lon keya ide hini kiengo khaude hini abain kan nafolo ka gere maigu ka boju agonoy. Ma yalo an khoronya bay an goguma e kabako kuntie mena wanu ma har sende kabiatono ra ala tige barka ala te. Ntai seki bana ay kai mori ya khana khain kutumi nui kabe ngon tagire nui kambe ka kenamani kama be bene be tay nui kaplan kapobi bene be ta ka kon conscient de kana wala kapalu gembe so amenida yalo maka Ibrahima joni gu iblisi akari goga junta inseki aden kaben khoramani bene be ta gira. Mori mayu nga xana machine salango bara blakra. Mala an maisi. Maisi de go nyaade alani. An ka ala sariya gbeto. Ama kagalaya. Ama muogwa, ama kwe, ama bilisirama. An ka ya na koloni. Na kul sariya re sem batu. Tinga khelemen. Konkon han kene aluwai. Swansu ipon gbe sien toro bi alo fantan gbega. Bi an jo kampa. Ango nafolo kira joba. Ka ntema jagoyen. War hanki. An khoro nafolo tu ma be lo ala la mugui. Nyomo le nyege nan mini polo ba. Be khele nafolo tu le ga ala la mugui. Nyingwani gwa kiji. Adama jonde ni pomate ala khayni ngorote. Ala la mugunga. Abie mo wadisi. Ala la mugude be benai, bena ma kha khali. Mosi debase. A khay bon. A khay gonfa. Sabi ala la mugu khakana. Kadaka agu le makate kana mojon khalugu khay. Nka khade ba khay. Jo nyome xa yere bay gere nyo koy be na maygu mojon khalugu temego khalinge na roy ngon kutagu nka so ngo tama ago bana maintie moy temego e khiraga kase man sien khay ma sien na ngore khay ye tomande sabi khene ye kanenke tun ha fo be ngon sewe gwe khay nka ide khini biya khay kapo mare boygu ye tun ha fo be ngore boy nka ide khini ya nga khana masi wale masiha se na saria nungwi an ha ngo fa mu mena angina kiago a ala ufo an bo jo sienga an nyuhungu sienga an sembe sienga an hangele sienga ana bolo mo fo an ka si anteme ngoroni ayanye ango bila gwa hanga mo balani ade kunu pahar na grewni kange kholo ngunte haluka tumba Yerusalemu beso yarko tonyate khakuma biya kori alama be kale biya to isi ngukuma ngo biya to sarakadi siani aka khela isi ngukuma akalu khaisana akala si bolompa ngon bena gwi lewi khore mo ka kheleto beke ma ngon khaluguma nka samaringa ka tunga nyingi ngon siyongu pa a khayla mata asimati a jolo gwe nyi be a jobolo gwe khari be swani joloto kanugi biya koroji mo jun kelena a war ko pende lo jadi khaluguga a wana khagle toy ago nya musaraka na khele ngon warguga nsiege to ngwa sarati tonyate gwe khana moma barma gupa moya ga gwa nuwi be khele mbologa kunu mosi yongwe na ma kora gauron mosi tie ka toy khele me gwe na be mpan kama e khadani sabi ala la mugu khay lo khegiri rofon tenema ngasi kati ye made dunwe ala la mu ma khele me gwe be na gi ngotu de be lo ay fey mana khele me tie min toga ngotu khana do tie mi mana dunwente ngo dunwe man khengute kana monyo ngoro ka mo kholoni Siapa? Na sharatu ishawa madigani. Isa. Isa. Dawda Kabila Juangu, Simante. Aha fo nama walanti. Nga fo be khalifwa. Khalifwa. An khola an gwan kisi. Nya khali. Tene ni nya khali. Nya be jati. Ina alati. Isa sigetɔ Yerusalem, jamakolo be a tieme. Ye sienga fo be kisi sien toya. Ale te anaye harani. Ala lamungu bena ma. Kenema, halu ala henajar yon. Tomatu nkigi. Usatu inkisi inkisi. Tiega halate. Mori siengu hainga. Mo fiere dunya Isa te yaro nongi lambo kemeya sakai tunga fo be Isa khai atan tolubu ka kuma kienfa sila imbe Isa khai sabi motulini atono lambo kemeya roni sakai jolo piene ka hana jolo anjano we ba ay mache buba sakai Isa ha bola to mena. Aiwa, saunu ngabe naburagu tankon lo fantan yega. Aiwa, namare fi nabaragu ngo asinara shegani atuyema. Kama ko labo kama ayo wari shegani moy mara. Kusi de gala benci. Yiji kien kunu jangu tamay way. Sabia teme kan nabila Ibrahima bonzon kani. Mo juan khalugu bebe mo tunana gi yala be kiji. Kamboy. Kirabe so Yerusalem. Khene gwe poma asien sawagu asien ko ngwale mo juan khalugu ma. Yugu allo ala to imbari gwega. Yugu asia bia toro. Yugu yelaji to akuma. Bia kori siamo ga bia gwa. Ku siyo agwena khoroi ago bila. Agana toya ma mo weroni. Agana ntomo lokalega. Motina ye arela. Ka ngon aso Yerusalem. Azan kana duwe tene loku. Hasi kate ma alnye na. Ye loku tomokunduru biego kuru. Kara na ya jo kirigi tiege nan sana lake. Atula be Yerusalem xa Isa mangu agu nogula. E Jerusalem. Nyan pana to ya khere xa kiresi ma pa way. Nka sa ngunu ngo xa funge na ma. Ku ka go kien an khonde go be ko kurampa. Be anya khara be an terhes ta wusienu. Yogo an juangu tebe. Ali sire tu feji kwonde be kono jena sire bolon huma. Sabi ala be koranga wadu magu anja to ya. Alabadu xoxulu gana ya nga se suwa be xele alabadu toga. Kordon, Komi, Djeni, Seki, Kawi, Ta, Ten Kwa, Ten Pele, Ten Shio, Ten Nara, Ten Kodo, Ten Djeni, Ten Djeni, Ten Seki, Ten Kawi, Ten Pele. Sawana ko gufa alabatu tono ni kakana godi biya ya peya ye kabunto. Ahan tegelo dawa iriga ama kembo ka tiene. Bahar ne senki. Katuya mamu firha mila kanigironi. Kanige kweye ngware kanige mongo khaybe khale. Yakhabiye tema khaybe tulu mogan masa ngwega. Kama firi a jogimbola ga kuya kushe. Jama'u ga foteme. Ya pa kanigironi. Nga kasomini tenema ni kungo tanan na be nongu nyeme khwa kaka ta tomote. Ankondo kingun galilengo sewe nyamana. Kushin isaga infala seria mori guye sewe geningi. Awete yiga fuma waja yedungon wale. Alabadu khokhologi agana yalu kandu fadina kondo na kakhai manga war nyom nyom penden lu. Kundo. Ande ni pombera lu nora. Tenema. Kunu yalo kupama yago ngo ko trogu sientingati. Sabi ye murode ke nafolo mamagu ye ngoro yaay. Nka fana yalo gukhana mblani fonguro yaay. Asemote wa yambar nkuma. Waro yambar ya langa. Ngabe katele ponkuonga. Waro yaya khaimbe mo nyi sana mani jigi ala ronda moeron. Kia hana mashati. Yikai nasi ma alaroni. Agu kai tele sila maro la. Kidi hole. Kina se muero temeni. Ego ki khili tom honduruga. Sabi, khola ya khena mai. Tene ma modadu. Ye ngoni, nteme de ben ya maria wutu se kate. Haluka khanan rezentiye tibibia khaliba khan ya karema bezo gulu jamana bolo ningi rezen gwe khana mo wadu magu angongo ka khansho. Han ya gwe fan be son taw kama. Ya kori bia su golon Jesu. Angongo bolon Jesu gonko. Yigana ngo teme kori. Be amu be su golon Jesu. Akana ngongo siana teme Jesu. Yongo teme kori ba jow be akhidi su pede. Tietuo ngabe mawale saw. Njon halu ma sewe ndenteu ngo ngo Jesu. Aga menya yogo ajade. Nka ya khai wakadu magu yo bolote. Kuro kha khende yaguni. Kya gwa sala khengu go je kipon. Swati imori. Ya kun be swati pedegi. Be agwa. Aiwa tietu kha khana mayaima. Angon khan yagwe gwa be boloele be tiewu khalbaima. Kunu khene ya gwe tin hamani. Jantani ya gwe khana sire biawa ma pidigu. Ngo ya de sire biawa kheren kheren nani. Mana khya khuma atu kondo hankala. Nyingon sire guna khe ma khuma. Ngo tugu mpodoki. Mori an kharampo ge khatenen. Ande mo ba mo nungi anga mo kharani ala siengu tene tene uma. Aiwa. Killampo sara khalla ya orom kanige wuteda tadilla ya. Imori ankoraji ya ha fon bi antimba. Ka war khundru ka khayinga. Waro jien ya toga khuma. César. Kanen kegu pongulo, kanen kegu ga. Ala pongulo, ala gasa. Yamte galara. Kisi sani singe. Buru funu nambari nyala kona nini. Isaga na Pierre ye Yohana khan. Be a jafo khen. Kapa jie labi xamma kunu kiji sanigi sombe tore. Ngasi kati. Ndebe asiji akwa ali ajie kula na pai ala lamugi. Nhansago anti nkiengu ando ma dunya lamu. Ando ma kha jile ba muoma. Kale be akinya bolona. Sabin hasi kati ma ndeba mekwa ni ala lamu gudeke. Ngan sogo anti kengu. Ano maga dunya lamu. Ano maga jebo ba nogi. Kukan tuni. Man kati. Kuka alagu keme bolo ya lairu torini. Maga be nkhari njolo pidinagu fa kati. Mo maga be nlokhonde gwega. Nye ngo tu khay jia bolo. Mo jon khalugu kha be padi ala khodorogu nungi. Nka maga ba lokhonde gwega gu. Bonego ngo tu kira. Donda. Atele sala ga gwani. Ntoma tu ngo so agwaga. Ntebe apede fe. Kana mo kholo. Ngogo jede kasien na mo mignoni. Sembe tu nan teme yade khan ya joni. Khan ya jon ye ma ka paina jebo tenge gu. Gwa ka mo kholo ni. Ye pene egu na. Ade jebo aje na mo ma tenge gu ronda. Ngaka na sina khan ya jon ka munyu. Be kono mpa mbana wadu duye. Ngoro la. Nkaka na la mukulonga bana maguigu. Nteme ka lo kaga nyena sila kagu je be kame. Nla mugu nungui. Be ka pai kanen ka magpaito gwe kuma. Be Israela ka khota yempende gwe kidini. Ne ngone jembe ya tante. Simon, Simon, mboi. Ibilisa khasiye mana sala be ka goma goma. An hasiye mo ka lu goma be na maigu. Nka ngana alangware sala an limana mama bai. Yana siege bie ma khwa angina trogwe limana ma sabati. Ntomotu ale nan lo kaso wala nan wanfa. Ngadunga ngoma. Pierre ngasi anti. Swa khalde be waren wai ma anja si anden to ali to nyasiyo. Na ka kan wadu ma biya to kanama ye warde kaki makono ka kene. Ayi, foi. Nka saw ye wariga mafa atuna ale ye faro de mafa atuna mforohi toro be fonsan. Nga siye khate ala jiamugu ha poma siye nsewe nyagi ngo ha khana nwale. Ye gana njade de sewe nyinga wale yani. Ntomatu na mupele khai. Kukhaba. Dina khonomono giegana bolo khabuni. Be nyamene Isa wembe na nini. Ngonsa no Ibilise lo Yuda Iskariot ni manga Isa sabata mpindi monkoni. Adunya ke beso dawaren khari Isa ma. Isa gana ba Yerusalem biso baitun sirugu kuma be alangware. Kala ngware sala timbe makini yakati. Yuda Iskariot gana Isa jamba warko tanshiyo la. Isa tunga to inkalen sansinye. Entoma lode sarakadini. Wakadu kinye be adama jonge jundu yafe. Ala ngware. Nka nyana dumu ntanga bai kunu toren sewe guma an sago lama nsago manwale. Meleke kabai jofa biye be semben laga. Afinan jima nga torigu anga se jolo. Mala kaga kimu kaki ka alanware sala kago hiniya timbeti. An ga mɔ jɔn halugu jamba sumusumu rɔ paara. Tomatu namu ya hanki. Hey, Yaku, ka ko tiɲɛ. Wani ma har sai. Kabe mpan faro ye xɛga an xa sin xa tɔɲati rɔnu. Tansiyen xa kapa alabatu xɔxɔxologi nka kade nkun. Nka saw xa ka waaduni. Ye pinma waadu. Kakun. Ka xɔrɔya ma. Isa kɔrɔsi ya ge tunga shi a bakɔr. Kanuge juhai. Eh, ha. An to yegre cewa. Ha, an won kijira. Kanuge an se kijira. Kunu halu tɛmɛ tunga pa. Nte bɔlɔ to dɛ ma yalo. Ne hayi bɔlɔ ye. Ha, ho, ndo angongo masana yi. Ha ha. An no koyre rotono sawla. Ante ma xayro shinda. Ma, nte ba de. Siga diɛ kunu xaligu xa pa. Sabi Galile ŋɔni. Hey, bego. An kai kuma se o te foyi to a ye. Isa ye ɲatinde be Piyɛri tɔnɔ. Piyɛri ŋaxele solo Isa tun ŋana fuman se a te gu. So suwa be waren wayi. An go a se ali tɔɲa siyo ma an din to. Won kiyangu no yafeni ma ntun wo nga be kuono afaro ali be kale afa nka sawo nkana horo laga won tato ando mo na yafe mo tiege ma wakati ma ye la ali be ama anu ma hana ne eti ngande halagi yo femu yo Yafema. Ano mangana yafema afiaku. Ya akema bola mala. Ha. Oi. Ah. Wa ankwari so, ankwari yau se. Ato ye cewa. Wa be ankwari. Ka jɛ. Ngo kana jɛ. Ka suani kiri khuriere pan. Kiso. Yesu atin ye dina kiri khuriere ge fan ba kidi. Mo antele sila anoga almasiuni na. Ñinna si kati kadebe xolay yena katele teme kadebe njawai. Nka kinsaw mojon khalugu habe mpai hinitu ala simbo itai. Ngoso a ala juanda. Oh, anjati ase. Wahana yamarni. Akhana alamu. Jalahina. Kisien hana sepon boisaw. Kin swati pilati pa. Oho, kaswati. Kaso. Jama shenga na ki biso isa ti pompilati fan. Arotunga orom lam tomonyingani mangana yawuja fiera wa la jawa jirukuma. Kabe mama na bo kunswa yo hamki kun khalu amo siyo tomo mabani. Aro alabaru jawu jego ye sin khara. Abe njuguni maga. Atu juguni wa. Ndio fo kha kun khaluguma fa ma kha to an juguni. Aha jalahina. Amwe hana be lampo sarakan ge khuluguti. Awon doxa almasihu guni maxa kanigeni. Kanige? A yawuju yo kanigenda. Nyango nye. Amoge xarani bay Galile lamu logi bisinge salibu. Galile? Kun khalu xa Galile ora. Ngonu. Kasuani Herodu pa. Tama so khabi ato Jerusalem. Kasuani Herodu pa. Aiwa, apa agwa. Ngoso agwa mara. Yewonte ma anga kabako sewe wale. Pon wale ntewa. Sewe tu. Ajala kina ma jama tomo mabai. Awo nka kanengini. Kunu khalugu. Kanenke? Kanenke ku. Kakormanchi. Kaswani platipa. Kiharo lamu. Khalugu are fo wale fama ha go kumba. Ngwa gara siyamoga. Ya dienshu. Ande be kaso la jɔn ko jɛmɔ tɛ juru la. N ka se sani siɲɛ. Ka xɛnin te barabaga. Ɔhɔn baraba. Baraba. Nxalugu gwa. Barabaro jɛmɔ tɛ. A kɔngɔ juru ma. K'a kɔngɔ juru ma. Ye ku k'a gada. K'a kɔngɔ juru ma. A kɔngɔ juru ma. A kɔngɔ juru ma. Lasi, a ma kɔrɔ ne ye. Isa rɔni. Mada kaga nyakata. A jɛ alimasiw ni. Ade bɔnyɔ si wale. Kajɛ. Nka i tun ka kuru nama ye ma a na Isa kɔngɔ jirima. Pilatu nga na ye mɛnɛ sɛyɛgu wale te. Kaluman tun ka kaso k'i muru tan ye mɔɔ wɛgu la o a ka na ŋɔnjɛ. Kabaiko, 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 kahela baiko, kasienje. Kama katila anama. Kabaiko, kabaiko, kasienje, kabaiko, kama kiama. Kahela baiko. Kasiega. Ano, baiko. Achani. Iwa. Ipiane. Ano. Antoga man. Ko hasumo bai kureni. Bebomba. Chiugre bu. Ano. Ale. Iso, iso. Kabaiko. Oroba. Aja. Kabaisi, kabaisi. Oroba, kabaiko, baiko. Baiko. Asimi aha moma sebetu. Kume, kume. Ame se otu. Yerusalemu yalo gwe, xama guon la. Xa guo xa tomo gwe ye xa jon gwe la. Nyena kunu sewe gwe ya jiri xamu ma. Ma be ya jiri go na ma. Ala na kwaranga. Akiani. Bebo, akiani, Tiana. Kizo. Akiani, Tiana, Kizo. Kizo, akiani, Kizo. So Tiana. Ama kulani. Akiani. Kizo so so. Kizo. Ka tie so. Kajire go kini. Kasu ka manche. Kasu ye banga. Yafe ma sabi jato ya koma chini. Ya gana mot na kisi angene ntumo kisi so. Ni akili ya alamo kabnan. Jarba juruh mawa. Ana anta makiji. Aba ko sai ko hai mo gade. Ngonshu Isa gane nkongo sewe nyinga pindi ngulia ina. Sene gitu ngana ngonsi singandi. Kain labe, to ina go forogi awo kai. Ha ha ha. Akai ka jien, kama forore. Kata, kina khe kheri ala ma da. Ka he ya kuma. Ah. Ah, atoma lema nyinga chie. Akira, ante abe yamani. Atunga sawana fanka kuma ajuofa. Kuga yahudiya ge kanen ke gunu. Nyando yahujere kaneke. Antema kijiwa. Ante kiji yabu nida ante me kiji ayna ante me kiji ande gona ala kienda kisi ga nyagara ko nungi. Nka anw de sɛɲɔgɔn si tigɛ. Isa an ɲina angele tɔye nuwi ɲa na sɛgɛ bɛ jɛ k'a nege ni wari ma. Ngasianti. An ka be lompa aljana wai jati. Kutana fimba an gana lɔ gandagu taa siyɛnniŋi lɛri siyo sabi ku jɔngu tun. Alabadu xɔ xologu tarawɛ sugu tarande pendeni. Nka. Nga. Nyukungu Halibama. Fakarna gwe tomogu gana kunusegu khaymangu a ala tiege base. Siga chai. Kunu halo tunga muatolonan. Khalka tungago toga armati yusubuni yahudiya ye kiri khuriya ge kani motolonani atunga ala lamungu khorone atundi dunge imbolo ge wele ma isama aso plati fan aso isa folo ngora fa beso alo sere khaburu ni sho bende be tagu bensindi. Agato ka anko insewe tugu poleni. Nwote bashini Mariam kinso benebeta benshini. Galadi shwa khamungi ye shege shogon usula ye tietimlema yetin sile yegu isa fologu khen Sereman tungane ya be khaburugu lategu ye bara abaygo ye lo khaburugu nungi nka yedi isa fologu khay. Mama bila kanga nyena mana fule na miena adibon engin atungana jemman shi khate. Bi atoy galeli lamu gigu kaka ngakali zolo ni ngo ningi mo jongal gunna lo junu wole yege ina ko ngo jirguma basi akusho na akala na lon khore akuki. Kakubwe sire hana ngulni na laso sire kaburu gologolona ali polo kuwa jai mena tuma tu polo gutin jogo nhana halu peno kai meleke yele na yeni aha se ku jo wo mala haga blana ku mana kala ne na suya ancien teneni ka hola mo nungisa kaso gofno kaburu ha golona kitaba tura gofwa Diari ka hola nungi teren koy. Isa gane khayin so enjon pendenga. Ye jenshi bisa se toro gete. Tenema tomotu blakwa. Ante me khay simoga. Ntu jatu ya. Bento shiuba. Nka aburu huruto wa natu ya. Sali emeosi akia hali go. Salamu alaikum. Malaka kona. Malaka siga siga kiena. Akhai. Nsu yentoe. Oh, kantono maitie. Kasigi ma ndoni. Tuntolo ye khon hamma ngode fadi na jema waruma na kono kapago na sekate ma jamma sin ha Musa sariya gu ye khene guye ye zaburu gu nugi asian wale wajibi ansie ma almasiu go tore be kale be ki kusianata atoga nimisa ye jurumu ya fe jamunan sesi ya gwe sienti ngo khansini Yerusalem karo kha siereni nka laidu man lo kha gagu ndo kha ba jarni ka khuma ka kono nongi ali kan seme kirabai alapan. Ala na ka barke ni be katanga nkhana kini kira nobu ye jogi kaso dunya ta sien be sewe jo e mana be nyi sana maniji ka ye jo ye jin sana mana toga be kharani se bon bega salai wa waleya jati go tewe kapa ali dunya kita. Tene gana sawa agulu ma keunga be almasiu gujembi be junu wala ge kisi ngoshu agabe yiro ye ala na mieni kigana isa bilato khay kiga hana jede ku sala kisi yaguron khene izai gana sawa. Yali mande xaluto gabi kujulle be juwan xalu kire a ya ɲɛ ala hiningi Mariyamu ŋana ta a kujutin be Isa bange nga se a ga sawana bɛna mangu a kiran bɛna go tunga ala taamasiyɛni jɔnguna yade almasihu ni ŋɔnso ala ga a se mante n juwan xalu kiyangu gana in bɛnaya ye hiningu xayi mogega Isa fa arogana moye kɛnɛmani be junu yafɛ a gana ala lamugu lɛdu lete Isa gana in tɔmɔ lode sarakadeni be banda adama juwange siyɛnte a kibai kalegi ŋɔga xayi a hiniga xɛlɛna kalega alimasihu wo hiningante be ɲuŋungulo ba kama tɛmɛ ŋɔnso xɛnɛge ga nafumangu se almasihu gu sɛgu xumagu adin walera almasihu gu di ala jamuni na a yɛrɛ gu wo jobiri gu ye nɔ xɔngu xɛlɛ nka n jɛmungu de be xɛlɛ fana ala ga na xalu ye yalo taga sala kɛmɛbɔla ya gu lɔ i n'o ye na nka yedi dunŋɛ ala jamungu ma ya kanya kunun jiya wusɛyɔ ga nɛ laaniba ye ala ma a ka sawana ma adama jɔngu ye siyɛngu junu sɛyɛ wele jununge saraga kaleron junu waleya guye ye ala de be kiyɛ mɛ ayiwa n ga se kiyɛngu gana sakalugu jɛnbiye bɛɛ wa ibrahima jɔnkalugu tanto ye ŋɔni bɛɛ n'a gorɔ niŋi a gana alimasihu gu jɛnbiye be kale adama bɔnzɔn gete a ga ŋɔnɔ wale sala mange ga hɔla na alimasihu gi na kɛmɔ bɔla kɛrɛ ala fan ŋɔnsu mange ga jogi na Isa fagu ŋɔ ye gu kisi janama tɔɔrɔ in gu ma be bila ala fa alijɛnɛ gi. Isa wo mɔ mage tun ka jogi na in fa guyete mɔ ge gwase in tɔ ga jamana ge siyɛni ma ala ga mɔyijunu yafɛ ma ye na tubi be in teŋelɔ a ga. Isa wo tɛmɛ n ga bi ala diɲɛ sanamana gejɛn be kunu n joginbɔla ye gefa sala a gu tɛnɛ bangeni yete be ala siyengu ɲiŋi hinu lɛga wakaduma yalu junu wɛlɛgu be n kayi ɲiŋa ge tɔyi be jogi Isa fa ŋɔn so a siya te awo an junu giyen yafɛ an kisi sabu an khalifa ma jundun di xɔlɛ ya ala yafɛ ma ye ala na yafɛ mɔma ma ŋɔn tu ɲuŋu ga sɛna so ala ma. Isa almasihu ga na mɔge xe be jogin fa wagaduma tɔɲɛ manga kɔngɔ na jiriguma hɔla Isa niŋi ba mana fa a nɛ n kisi. Isa jawabi awo wai jatigu an gulɔ aljɛnɛ niŋi fa e mayina a sina be jogi Isa fa ŋɔ ye ala xini bɛɛ n'a xayi ala kɔnama maɲi an n'o tani ma cege gante an gan fɔ n ga se ka ga jɔn fɔ bɛɛ n'a ma ye nimisa sabu n gana an kaɲa be junu sɛɛ wele n gan sɔgɔ an te sabu an gana hisa jɛnbiye be kale la jawa yirigu xuma la n gan sɔgɔ an te xɔa sabi an gana kininba ye folo ye na an gana ɲa xadan n junu ge la n ga be jogi an siyengu fa be dunŋɛ ma Isa ga n sɛbɛ tu yen kisi yan n gan sɔgɔ an te sabi an gana n jundun ge yafɛ be aljɛnɛ siyen lajɛn te nka mana an fa n'an diɲɛ sanamanagu jɛrinin kuma a na konun fa be kɔri nga be yadi mɔni maa le an te an na an fiyɛ sɛnbɛn lɔ nga n b'o jɔn siyɛn nga be bila jun ma le an te guga saw ma nga na yade an fa jogi ya ge kani amina. Isa wo mange gan fa mɔyeningu gan xobogo nga ye to je ga jogi nan fa tɛmɛ Isa soyenjongi ga jamu a fa kusiyɛn bɔlɔ xabu ni kɛmɛbɔlɔ ya niŋi be a siyengu ɲiŋini be bɔlɔ xabu ni kɛmɛbɔlɔ ya niŋi Isa ga na fuman segu ŋɔn kone numa ala ga na hiningu siyɛn langa. Jogu ye nogi. Nga siyakate. Ma ngu kono khafa. Bada bada.